Sekolahnya sebentar apa lama? Mau naik TKB atau ini mau saya ulang lagi? Oh, ya soalnya kan umurnya kurang usia. ya. Nanti SD-nya takutnya nggak bisa masuk. Iya, soalnya kalau naik ke apa itu ke SD masih 6 kurang. Iya, minimal kan sekarang 7 ya. Iya. 7 lebih kan. Iya. Ini juga bulannya soalnya mepet. Kamu juga Ini punya punya, kok, Dek? ini sayang. Ini sayang, itu punyanya kakak. Papa, adanya. Ini. Tuh, adiknya juga punya. Ini udah kering belum? Selesai. Oh, iya. Ini samanya. Basah. Itu basah. Sekarang sekolah peraturannya banyak loh. Iya. Nanti itu ada semuanya. Sudah daftar dulu ya. Kamu juga dibuang. Mulutnya belum. Kakaknya turun dulu. Iya. Nyampe jam berapa Bu kalau masuk? Itu 2:30. 14:35 tuh berapa? Muter ya? Iya. Yang lama ya itu stasiun ya. Jalannya deket-deket. Kayak ke Semarang ya dulu. Punya Ibu Jati. Iya, tak punya. Iya. Nanti kalau mau sekolah belajar ya. Di sekolah ada ayunannya ya. Banyak permainannya. Banyak. Oh, no, ayunannya yang banyak. Ayunannya ada buat anak. Berarti khusus anak kecil aja ya. Sama gede. Apa berapa? Dari sini saja setengah.